hebu ongea kitu tu chache sound. Nami nikita chinse chase coach nyingi sana. Na teria yonsi ipi ninkeria someti wetera maminyokayo na keria maminyoki wabo bara mania magigonye koromo minyoki tos kagenda gotengera DZTV ikagitari getambi morogi no goikere na batambe nchende ya Steven Captain 001. Mbia mono mwancho mo leo tuwareka kanaintu aiga asomo rwego chigoso na nchende mo Steven Captain 001 na leo gatoche ya mase mukuru wa chinse mo chia bosongo ndoteje bagalia bene to twara omo minyokio mukuru rwega sorongo rwagusi bakoro kwa buna abanyankongo amekaine buna Julius Gwako mewete miaka ya 90 mono sana goiko mwaka gwechire bwibere na isano na ibere asa mewete ese miaka 10 yari active athlete rwega sorongo rwagusi na mewete chinse mo chia half marathon gati ya chimbero au akamnyoka chinse chaisiko na nabaterera mange igoro ya nkayara lete ko babika no muminyoki na nikeria myoki babono bare somi gwetera sarigombi ya mono gutwara ribaga na itu bitanga ni pi na buguchaka na edietari yao na ndake inkankoro nsemoki mbya mono muralia sama yadana ngoro kwa Julius Gwako teno muiboru wa Kitochache South koru iranda bomatara no ngoire nchendo motangi ase family Rwanda kibaraga ni kumanyanda ke Julius Gwako koruchinse mochia iranda ti manyanda ke utaramyoka chimbero bara batabana umupira no wagete ingiria kya kwete so umupira abatabana tigano umupira ngenda se chimbero muralia kana arenge skuru twakole mecheso mono nanje kwa umupira no na gakire iranda primary okay kwa umupira twende cha primary na ikapaka country level. So wana jatonya kumate process tu asoete bravo tu awateka ya nyota FC por Iranda ya kere kwa mono tu agete ligi ya youth ase kisiga tu kaire ya kombe later on ya ke yokwani ere 91 92 93 hapo okay 94 ndio kumpiria sana okay so korwa ubono bamnyokimba bamba atwakana umupira bayikuru kwa makole segera kore skuru agenda na Nairobi agachaka kumyoka semuro mwabali ngechesi bana kiatwa mana container jena ateka umupira mamnyoko mdochi mamnyoko kumyoka kwa agenda mumbu ayiwe kandibicho tebu atemanga na team so akamini college nanje ngachaka bona ukora masoesi mupira ro ko sera ndake bakiri kwa leo kosa libno mupira geti na alikuwa ka number 6 number 8 number 9 makodio chire Nairobi agotebiri buna naye mbiyo minyoko gosegeta na konge nkoyo gose aigana lefu no mupira kote mama minyoko ti manyaro kene sabale ko bete sencho ile tuti kuchaga ndo kuchakira igoro nega ko mwake igo na kieko berete mateka twaka mupira oyo tu akamnyokire road wake kwa tumnyoka mambi ko mpesa na ikomiga so bono kuchaka mnyoka njari ngato kekong senyoka twatwa ngama soesi yokomnya yo kwa mupira yunega kwa mupira kwa 90 minutes yere kwa na hours so bono ndaisi ekero gocha komukora masoesi yo komnyoka so na wana jaga to komnyoka ngachaka masoesi ya yo speed work ayebweka we have another group bali nga Philip Musima mukamba bali komnyoka mai town so ngacha ngaba join to watu mungona group ene yongata ngakole power ngacha ngamenya manera town ya so my brother na role ngomoke kana ko sponsor na mero takanda Japan ijansa na kamini college nkaro ngambia ndoche nabono kogana mumbu daisi nimatese mo mnyoko ndebwensi tali kweva mnyoko matanganya mnyoko tali ya kwamerani taba mnyoko bande magayo chaka maige yao timene kilinyo litese ama mnyoko wa matangani na yabada iga sorongo rwa kusigo se Kenya ali uchete uno mo mnyoko kwamerani sagitikale acha kaigo mbagwate ntamunispo tibago kan ntamunispo pale kumnyoka chi munispo papa mnyoka neje kale chengo ko chi district pamnyokanya so woni nje teresi ane ntangani ngamnya cross country school 5000 meters nkaba number 1 95 yalinga 96 5000 meters okay yalinga 96 ukaba number 1 pakango buranget
ne sani ye ba kali bakuli ora gite wale ngune kewa okay na ile sawati yali nkorwewa okay ina mumyoka matangani abuki si school korende nete mumyoka onde wese na gwata maroro na kere gonjure timete makona tabityo bya bwo kwenda chize cha isiko tuminge gwale okora kwa bire na mbeta kunda igangu siko mete kuna esa bali okosoka isiko tari usiyo kuganiti no njo tangane Kenya gonye bali bali okosoka isiko nkiri kwa okora bagiria kwa kibuna nguburu umuminyoki oisaina gosoka isiko hense ngotwara bale a program yo go train na benga buno mwana gabande school wasome sab egesongo yani tegwate chi period so takana maps ya maambia kemtago sei komine sana kwanda magason saina kemtago sei ikomiga para kwa baisana so masoesi ina ara ko college na to chokole speed work aso mulimo nyanjugaiga no ro twakamnyokira sana nyanjugoraiga katagora hiri watu twagane speed tokora chichin tabo ege team jamia ina 1000 kuligia speed ili uchikamnyokeria abantu bande ga muchikane amane team ende isiko alafu ile siana ya kabere mbatanga stable mu Japan aro ku Japan obekere simosojo oliko ku kanolao mungwana ku Richard obwate club nyamataro galia nero bigeta abamnyokiamo kurwa soma sire osirete na ujate club kwende kebirigo secondary school so bono akere sikuru siekere bali nyamatararia batureni oro so tukaba to gochina barabo nkaibire sine karo ego jawagan twa sindia sana elibono kamanya nje kutunya magasi amana bantalo ngakara magasi amange sana amona barabo kanya kere si ya kabere bono tabari aroro ngabana namba kianda ana kan sibe siani tintanga ni chinyinge pi elibu 15 wako nonyo kwa namba kianda bali wakana ko number 1 mpaka around 15 people kwa yole mengi ki wate makota iba 15000 tenge chifa chinge myake yeme kwa okay sawa twa sindia chako bara rwanda kibara bakubole muna mbara ibali mware kwamere ndabara bya semere meri kware ko myoka bali bakumete rongoro agusiye myake yo aba kumetenga ke yusiye ito bara ese chendese ni tonda to ndua wate mungwa to akoroka Thomas Osano batoli chika chako kusasebo na bali mutwe ito ochendo watu mwana kwa Julius Yobes Ondiek na ero mo usimu tani komnyoka 10,000 meters 27 minutes mumbo ndua wate Julius Ondiek to Thomas Ondiek to wate Eslon Mokamba to wate Philip Musima my brother John wako na nje Julius wako okay so to wate Nyakeraka Kurunyamira Josephat Nyakeraka Kurunyamira bono abanyoki na abandu bali mushinga kitwa kama asama soesi nakibone nyarikane tandaka yuna Julius gwako yegusia ya kwara chire chimbero nkaigo tioro kwa bwire chinde kwa nyolire biyegwa mwachakire kumanya na abande konde bono noga nicyo leria tari ya wesese ya Kenya nakyo kote bikabona Kenya gana rokamekana buna Julius wakora mumekina oro no myekitura igere no nyoko mwira chinsa chase kala twa ngaka mnyoka chires obekana chires twa compete twa mnyoka then kwa lost time one kana mena na mnyakere si ya kabere mwe twa ndo tokoroka kale ba chiroka district twache province pajole timu ya Nyanza ekonda nationals so no na lengo ya maswali bale basoi team kwa kilesa Nyanza region kana mtwana na kilesa Nyanza region to nationals kanyo kana nationals to bwate garamo kurfa kwa soi team ko East Africa team Kenya bana team Kenya etukumyoka East Africa since cha Africa Jones so na beta number 9 bali ko ira bantu paka 15 yao so kana na mnyoka bana East Africa ngakora number 12 as African ngina ano ayo tokona konyo romo songo abachi agent bakuligia bantu bakoira isiko bazikumyoka chire sisiko one kera twa maupa kwa na kamboli no ne agent kuligia romonto akoire siko bachi kumyoka akambo no bwatonde kamatete mbwati agent ende agante ningo kamate yes bono akang'ori organize akanga charu sianga mo chiana so nganda ko prepare ko train chikomnyoka isiko bo mwaka kiwe ya 1997
Imanye taba mnyokimbaro Royce Kaiganda ke amangana chi agent akone rusana ambaro batali kwanja dake baso ese kambi ambaro batali kwanja dake baso batu wali chi agent tebana dake chi agent apochira abaliere ke mana kwetera experience kya one agent gyora tebe umwa na kiwa majo bale ngene agent yana gyora tebe binyako aba menyiki babone gore amangana chi agent chia kale no Kenya tuma musi ototwara abantu buna chi coach bali ba train abana nantu bwata basamaria baya akaranyo ro mwana dokonyo mwana usia agent bale bakonya unabona yomo Peter Queen na ro chagete kera kusito koroga kusi 36 club to wate manya gitinge 36 club to wate sport club tiare kora no muga kamaremu Robert Ouko na ubanyi tana baja kwene jeso kisi mono one birabu yebi na okonyore agent ile peketa abantu bakanda komnyoka kero komnyoka matoko okoro time baso menga seti so nando okogenda komnyoka mu according na time bwo ko fa chinso ma kwanda komnyoka kalibo saiwa tuko sasa kwenda ngomero abantu chikantri chinyinga sana abantu ko South Africa ko Somalia ko Ethiopia Djibouti yange abantu bose no babatereseyo so bono kwanyoranga boiko prepare na amanya kimbaro rada ke Julius sanga biyo chi ejidanya kimbaro rada konyora buna agwanja tige kwere buweka anyale ko baga kwariga buweka agenda akanyole nibo yaba yonsi ne yaye korekero kwatata ke agent use kambi ko bekambi ngo bekero ko kesore ya agent bekere ko kesore ko kuna gwachira mnyoka bwate nibo agent ronyora geto gekete manyangane nikeliora aganya mnyiki babone no bayo moyo beso ya ne chikambi baba twale chi agent use beta cherebuka chikambi ne chingejire ana no matali kwa mogo chamo kala mwajiramo iwamo ku prepare as a team njele mu gushya tabatenga ekyo ya tielegeto bonya rabona enko mnyakole bya njatinda apiko mnyakabya no tule nyamo naya bona njogo ntie na baraka na mnyakabya so chikambi ne chingia sana tatiko mjantu bwata bona sikisi county to ga bona ila abantu bakona cha bamnyoki aba talents yechi bali bamnyoki abange mbabu ati obomanyi nakyo oko monte program egara mnyoke achiko mnyoke competition tusi enga ono morali bona ila ora nda ko mukingero sinya gitari twatenga ka barura majogo basela gwen takinga yoko chaga ndaba ngaine bo ono tanto bwata ga no royo to bwata abantu bakorokwa yani banje temechieso lakini tabwati bomanyi bemechieso abo barabaya kala abana baleka bacha kwatokonya ko bani college tusi bono umujanto bwata no ro yes bot ya Kisii county to mono to bwata abantu banje tesi bot lakini tago train mwana minyoka Julius Gwako batira vase utwari baganyo ko aligania abana baminyoka yo bagere na Julius Gwako mo minyoka myokera yensi ya Kenya se emyake menge kurwaiga se county ya Kisii bungi ya Kitutu chache South asevono iga tobete kwenda somo tumomoke kwenda nsema ya kabere na teria mange gura chinse kitiyanya toko baga kominyoka na mboma nyikianya twetero kominyoka kwa se chinse chine na tengera Ndizi TV aiga no basoma usi Ndizi TV ubwenso bwumugushi nigo bono yakyo nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogushi niji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asile kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi.
Narenda sensemo ya kabiri mu bibiri bw'Kigoso na Nkyendemo Steven Captain 001 tore kinsemo kya Busongo tosanganira Julius Gwako omuminyo kyo munyankonko kurega sorongo rwa Gusi mwenda atiye myaka 97 gwiko mwaka gw'ekiri wibere na isano na ibere bakamyokera Kenya ese myaka yuko miyonsi ese chinsi chesiko na ate manyo bonsi pi na ki bura konyoro gongo rwa Gusi nimeje kwa na igoro yenga nayo chiaje wasegetandake abana kurongo rwa Gusi ko batari ne bilab ko batari ne chikambi cyo bakonye ko basegeta gusuka Gusi korende bono toche igoro ya embere ya wentangani kumnyoka experience ya Kenya gwetero mu agent yo bona kerona na ko fight time nchieto kumnyoka ile sentangani 20 kilometers Paris iya kutoka France ona jetenganya baba mugende bali abanene abakoro na bale so na ado mundo Thomas Osano Andrew Mansai baba Andrew Sambu Julius Ondiek to ngoro gusinere Kormaran na Thomas Ondiek na mnyotwande bale ngabange sabande ko rusigisi sawa sigisi mbalengo aba Ethiopia mbalengo aba South Africa mbalengo basi walitu baba abantu balinda around 50 ochite gwetera Kenya usojite gwetera mu agent okay kero kugenda Kenya ndilimo kwenda Olympics kose World Cross Country but one chingo ya saji kwa chiro dresses ogweta chira ibwe okay wala wata agent yo kwenye fight watch komnyoka teni gwaka amalipao teni gwacha ibeka okay Negative expense ko berete Paris nalitangani pio koline ndege kusoka isko ya Kenya ndaki esengenjo ya mangana ya amamle ko negative experience ya Paris ya ko berete 97 97 okay kana iko alende tukaomena nantu amanyene twakora masana baro Kenya ga twatwanya baro Kenya cross country tu amanyene so abana aba Somalia aba Ethiopia na buto amanyene na South Africa bono kuruwa buto kamnyokere sika chakalende limani tukamnyokaniro lende kandi tweka chio mwiso na koleta namba 7 nenkongu ya lenge okay ndera alinge tagani yao kwa sema cha Europe na komnyoka 20 kilometers vitanga ndiana ndanga nyoka Kenya achiti mutesano ikomi na ikomi na biro mwiso okay yeah timu nyakoro wa experience kwa nyorete ya France andake ko bena mbaga 5 na kabere kurende kwa manyire ikigane riskari ingeri onchorete ko wasore na nake onora cyo ko rwabu experience yawe sichinze kindi kidio chiete na kiora erere korwa bano matekera kwa mnyoke na abantu bari chipingwa bari basikire nda sensengi bamanyikanete naye kwa kole top 10 nabo kuigubuya so wono kurwa nanga chakora masoes kamanya kimiseti so ngaja train hard ega nanjenju kera bari bane ile siana ya kabere na abeta namba 2 bado France still France Paris race ibadi wana ya beta na yange 21 okay mwako ko bwati the same here okay kero kwa chirali tokumnya race yamo around for 3 months kwa mnyoka chiresi yange 6-7 hivi okay ndio kwa chiresi ndo kwa kale ticket ye kwa nje tuendege asokoragera ogo iko mo ngai okay na chento iko nya kana patient yayo na ro ko chiresi kwa mnyoka okay iwa bono ko rwabo ni banyetoka improve ko namba 5 na kabere oiche namba ya kabere korende kando na France nse kichiri kinne nduchete na chirocho na badongo atkerete series ya half marathon bako mo area yana tinga mnyoka the same place of France kamnyoka ya chipe mtai komi kaja kamnyoka ndai komi chinde so komi na itenga tangana kwa engineer kwa na lete bono komi ndenga bana bato so bona kwa nele ko somo dele so takira ndo pakyo chokoraga ko la masoesi na tena nenkarua bona kada kamnyoka sakuru kwa Tamara okay kwa Tamara nense kale mwina alio mwisho kamnyoka ro nkaba namba 2 21 kilometers na ndengana kumnyoka sakuru ku Bermuda na aronga kumnyoka 10 kilometers ngatangana so kurua bona ngaja back to Kenya uyu wote babona ko nyoranda kese no wote baya Guatemala gatie chinse chinde mbuya kiboko mu mekero ko bwa isense mo ya chinse chesiko kwagenda kwa busi kwa pesa batanga batatu nake gokonyaye gokomo yegusika bosese chimbiro chire bosi bona konyaye ga magana komnyoka ele mate ba gwakana bali chibese so ba ta banga okominyoka watanga songo running for living yani gasi yao ogokora egere kwanyora engeria kwa chikotumika so bona kero gwakana buya nabo konyora ngano gwa tomoya na abantu bali mpagite mechiaso na ndembia bagwakana
ande n'abantu bale bakoga na sinto bya obuya so nabako bagera kwa no jaba ko welcome buya kwarara buya kwaragira buya kwamnyoka gwakana buya so nabako twaro moyo kindu yensho ko nyore ngeri yao nabako rabya kwa mwaka wa 2000 wiko mwaka wa 2000 na isara na ibere sira tukaba wika omweli bwa amaminyoka nkigendete gatia ninyo penye chinyinga tali ya woka mwaka ule kubwa 1998 ninchiete Japan no 1999 ninchiete nkanda Japan kamnyoka Japan aro ngaba nambatire nalinga na mamoro minto no musigiso ko kutanoi nje inko iburu ayiko mnyokole Japan okay ono nabeta nambatire byo twamnyoka toro so nandoro chibone mechia songo ko ere epacho ko tar class rojo ntalia ko mnyogo kwa magura na ko nande naja ko Japan naja ko Canada so kulika Japan ngaruo ronga cha Kenya to no terese ya mayoka to naja Kenya karuo ngagenda Canada bono kana mamnyoga te estone kwa rabu na nyarora sana tabu mwako yo sechile 12 katanga na chile ngabu chile sibere choka chile 12 ngabu bere choka ibere choka wow so chile so inero korwa bono ko na Canada abuna na ko America ngeta America ngatanga na resi yako ko Indianapolis US ngatanga na 21 kilometers tena tanga na ani ngana kamnyoka Washington DC ali state house sikali njenga la kali umali katabuya kamnyoka mambi ngane ngatanga na 5k basigisa bakambwa tikoromaya so korwana ninje tenga mnyoka sakoro kwa Diana Rochester nalo ngatanga na kana kamnyoka kule kamnyoka sauka Atlanta nalo ngatanga na Atlanta ya Italy ya US. Oh, Atlanta ya US okay nalo ngatanga na so njode nane ngatanga na Michigan nane ngalaba na chende to yale ngorake kana mnyoka wande kurusiga igana aftari mayoyo na tension yoga to sabe nyamira so nalo ngatuka mnyoka ro eriso gatanga na ngaba namba 2 na wana namba 3 nane ngana pack to kana kama kali Canada then later ninjote ngagana ndo mwako le kukwati ono ngaganda US nyene na bwato musongo musani ono kupentaya paka bano ngamba tono musani onale nere nganda nkamenya boya akabero mu myoke champion ya America nero kangi je storm ya kanere so no je sininga bweka ana una gutanga na chininga umu bukayandira iwa kimena ndakamya kibabona nkilibara akole kwera kibuna na barabu benyorera mabagabene abarabu na prokora exposure kuni kwa nyorete kwa ndachiso chinyinge kwa nimeta discipline necha ngita kwa gwiskora to kwa gukora advice kira yabamya kibabona kuri kamereri kwa tia bamya kibabona ira na abana bwato amwe gukora masoesi lakini mbabwa ati bantu bako babeka amo baba train nakitwa cheta no gusiri chance tugacha mu na bamya kibagusi tochake kona korase embra ya ngate gutwera sport ka ngate nanse ina wate tukanyoranga okonyora omuntu nale obwato moyo wegento gete lakini tabwate obumanyi nabagobeka abana mabu achaye ko batrain lakini tabwate program elia akoba ekobarao egere bamnyoke buya non tabwate ndo speed endurance tabwate speed endurance tabwate bara ndo iri wak so ndebyo sibiko bekero mwana oyo akore byonsi na lete kumnyoke sibote bari atangana Ego la bana baita abange bagusi bakomnyokere sibyale mutumutwe kiteka kibikya agora masoesi chinke abaseroro bali bana ba continue bamutiga so tokere ko nyole program ere engiya na mona mnyokia atiga bara bamnyokia ba nyogete kale babakonye program na kubatengi bakokora ege na nali bara yandali una bono eke tonja chaka chikambi chisukuru une bana banya kwatengo tuli ni kiendele tobwatelio kaso mwali monjonga gotoka amisto sano yo mnyagata otoka rororo so ekero bano sana ali muntu omnyagata bano mwalimu osana gwata etia ntia bana bagokora tuno twa kiendega no ne coach ya no kupita kianga na rogo tukutrain kale na rogo tukamnyoka bia isa coach ali coach bono ke twalengo abana bya bamnyoka mbega baka nationals kurulio ganje era bana baka nationals kurukienda ya bana baka nationals abwa so muisho na aba yo mob
Ndemona sana ndakada mumuro minaka minyoka kwa minyokire na umumuro onere ujakire ko baga ko minyoko ndo jese na kabire ebiro tugosuka sana inki gia kolete ndake tu sana inki akolete yono gatiga active racing aroche go 1997 nalinchete mumbu emyaka yonse ngo minyoka iyali mobere ngo ikororosa emyaka lende ngo ikere yate abangabo na mabunga ndoti mokaka one emyaka yandete Vya sana kini mbara bakovoli anda kini metesa mnyekini muko minyoka mwagenda chinsi chaisi konto bataba nyankoko bamanyaka na Kenya ngima korende ekere varulese mangana ye chigosori konyora nda abande babo bakolire gucande kere varulasa mangana ya ama minyoka mangana ye nkoyo komanyekana mono timanyaye nkiri ora tebe wetro kumyoka kwao na kya kwero operative na udia no bakole sense meri ya retirement ora tebe mbuyole na kidora segete valiboni gabamanyeka ine Kenya ngima kilibara kona ese nonyese imyaka yabo ya retire use yabo tu badebe bintu baro stimba virendete nitakitie karo kimana mundu cha konyore ngeria na bebu ante kwe banga nkiokora kira okonya mambia abanyora ngabona abande batatu checheti ku Kenya gaiga sometimes we seje gutera se chechenti wana bese abata chechenti yara beroro ona konyoro chokore gento totote ko kore gento kya mambi ose ko university ero na pension ya mambi ende konyora ngabese tuli ko chinyora bwangu nande kwanyora ndege ndo de sali mono kwanyora twanyo rebese twachoa asera twasoa konyo binywa chibiko sabye mebere twasoa chiguru chimbe mate kare wasere muna saba spati osoa samarume oleti kwasire le hadiyo tena ala sabuna kwa yerusi achire oje wono kwanyora kwa gotire to ando minyoka linde ando ro sibesinde torochi wono ebe silikuwa watonyo ko tumeka bya nabo gochandika so ngoli kwetela aba minyoka betongo batengaki engene yose konyora besinini uboko kaja kwa first kyata kwa nyamandi tocho kodra ndake asebono nkiriro atebuno ukwe bwatekana kirokyo samwe alegeta minyoka asebono nse tena batabi twachira amo nore ntura nyora nguru to kubwaterana abana baro to kuna go train na ndu twagambe na amara myokewe abange citizens na to konya abana aba so no toronte process torone to konya abana aba na abana baroro ndu to no go chamo tonya supporting kaigo nega to tele serikali ya Swaime turatenga serikali echiko Swaime ngima tubwate chibese cha sports unabona mheshimiwa Kibagendi kala kubeke mecha ya CTF natenga muri question ati obeke na amana mamnyoka ime singe mecha abana bwa talent sponsorship amamnyoka amatera kiregento mheshimiwa bya sana abanje taganthe igwa ko intutekala tukabanga tukakole committee kabeka mamnyoka ime na abana bamnyoka bya sana abana bamnyoka na bwa bombwate pakabono ira abande bachire pakana stores mbemo sana biro bya chire sana inseta ikangana yo mweli egento ndaga nikotebya abantu baminto chisukuru asa abana bakosoma toro unabona tukya south tobatebya abana bakora masoesi teni abana abachamo abaibuli n'abantu beto bonse so mwana ko bakora masoesi mu college motema cyana akokonya singira bakominyokonya oligiro busigari ochire mumbu kominyoka na bira makonya so tokonya abana baito tobaini college tobatebye siboti ngentoki mamnyoko ngentoki egere ba understand egere na bara akonya kamandi Mwana sana Julius Gwakoni maite twasangira mangenere igoro ya amana ngita chiko sori korende ntora ko ne biro byo kabyakia nibengo paleta se studio nibengo mutara naembe ateria mange igoro ya SM ya yobo minyoki na tikiri rongoro kono rora kore ende tanya ko to kine birengo bya minyoko we customer cover to ko mancho muri ragno to ikera omoelio gwa igekero geito gia chiko sori korende bikire bosio ngoro tere mo minyoki omungao omogosori omungao e club ngao abatenya abangao be chiko sori tonde kwe manyia mangare ngita chiko sori Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net konkera inche ndemo Steven Captain 001 chinse mochiri cha Facebook ndao tengera Ndizi TV aiga no one sumo busi.